Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Nan kini ka mukonyo baa awak lai. Kalau status jo bahaso tulisan, ambo kirimi surek, jo video ambo sampaikan pasan, lah bapuluah, lah baratuih. Nan kini ambo batanyo, baa kini lai? Dan ambo ndak manunggu jawaban tu ka baa lai doh. Karano salamo ko abih buntu kasado-sadonyo. Musawarah, dapek mufakat, sudah tu buntu, ndak jaleh dari karajoan. Maucap ABS SBK model itu juo. Baitu juo masalah ceramah jo khutbah, sabateh ceramah khutbah, sabateh mangaku-ngaku. Nah, nan kini, nan sabananyo lah lamo ambo tagak ko mah. Ambo manunggu di posisi nan kini co iko lai ya. Nah, jadi harus maropok awak di masing-masing titik kumpul pangundang. Cubolah sampaikan ka wali nagari masing-masing, ka ketua KAN, ka masing-masing wali kota atau bupati nan bakuaso mangaluakan anggaran, minimal di masing-masing titik tu saminggu, Pak. Beko saluruah nan ambo datangi tu duduak, beko masing-masing agak duo urang dari masing-masing titik tu, awak buek ciek forum. Kan ndak rami bana tu doh. Beko salasai dari rapek tu, masing-masing nan ikuik rapek manyampaian di wilayah masing-masing. Buliah nak awak tuntaskan bana sajarah nan buntu tu, baa nan hukum, baa nan maknawi, sejarah, hukum maknawi, tasurat dan tasirat ABS SBK sakalian adat nan ampek, macam-macam awak bahas. Kok ranah sarak, kok ranah agamo, nak jaleh na jantan batinonyo. Kalau ndak model itu, buntu je taruih kanyo sanak. Urang tu tahu posisi awak buntu. Dimanfaatkannyo situasi nan buntu tu. Hanyo patele-telenyo awak, nan dipatele namuah lo. Lah, tarimo kasih banyak sanak. Silahkan kunjungi album foto ambo, status kronologi ambo, baiak itu Instagram atau channel YouTube, cukuik informasinyo di kronologi nangko mah. Tolong bagikan video ko sanak. Beko kalau memang yo sanak serius, ambo kirimkan secaro terkurikulum materi-materi bahasan awak tu. Buliah nak bajalan amanah tu lai, jan sakadar di pangku, sumpah tu yo bajalan. Ado nan mangawal sumpah, ado nan pelaksana, ado pangawas, ado lo nan, ado kakuatan hukum lah intinyo. Jadi, buliah ndak bakcando abih minyak samba nan lamak ajo doh. Lah bapuluah-puluah juta, lah baratusan juta, sanda pitih sanak kaluaan. Masih jo basalimak peak, karebeh-tebeh, karubuh-tubuah baru kan. Nyo harus ado seorang tokoh nan tatampil, nan bakarakter leader, mentor, moderator. Nan pertikaian-pertikaian nan mambuek musawarah angek-angek ciek ayam tu, minyak abih samba talamak tu, harus ado tokoh nan tampil. Bacubo toh tampil tu sabagai tokoh tu. Lah jaleh sanak, ko ibo lah awak jo katurunan nan mandatang, jo ibo jo awak ka diri awak masiang-masiang. Karano itu nan dipabuek leluhur, makonyo model itu perjuangannyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maaf lahir dan batin.